Anuttarampi sambodhiṃ sambujjhitvā tathāgato, paṭhamaṃ dhammadesesi dhammacakkaṃ anuttaraṃ, dhammedevamahātejjo loke appaṭivattiyaṃ. Yathā ṭhānā upavuttā patiṭṭhati ca majjhimā, catusaccāsabhāsesu visuddhaṃ ñāṇadassanaṃ, desitaṃ dhammarājena sammāsambodhikittanaṃ, nāmena vissutaṃ suttaṃ dhammacakkappavattanaṃ, veyyākaraṇapāṭhena saṅgītantam bhaṇāma se. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati